Bak 4 Desember nyoe Teungku Apui, ubena keumampuan ureuëng droeneuh neupeubuet. Dek neupakat ureuëng keunan jak u Banda Aceh ramé-ramé, maka nyan nyang akan neupeubuet, sabab geutanyoe han tateumeung keumeunangan meunyoe peubuet buet nyoe sidroe atawa dua droe ureuëng, 100 droe, 200 droe ureuëng, han tateumeung keumeunangan. Peue cit nyang tapeunteng uroe nyoe nakeuh keukuatan rakyat. Nyan, keukuatan rakyat. Ubena ureuëng nyang ék taba sajan geutanyoe untuk diplueng musoh, geutanyoe akan tateumeung keumeunangan. Sabab geutanyoe, meunyoe uroe nyoe hana meuhase peue-peue nyang tapeubuet untuk tacok nanggroe geutanyoe, kon meusti geutanyoe taiem, taduek lagée droeneuh peugah untuk tameuibadat-meuibadat keudroe. Sabab tapeubuet peujuangan nyoe pih meuibadat cit. Sabab na ureuëng peugah bak lôn kayém geukheun, "Teungku Fajri, lôn han ék lé lôn peubuet peujuangan, bah lôn meuibadat-meuibadat keudroe." Jadi hana geuteupeue nyang bahwa geupeubuet buet peujuangan untuk tapeudong daulat Allah nyoe nakeuh meuibadat cit. Ya, jadi meunyoe geutanyoe hana tapeubuet buet peujuangan lé, kiban aneuëk-aneuëk geutanyoe singoh, kiban cucoe-cucoe geutanyoe singoh, peue ka seudia geutanyoe tapeugét aneuëk-aneuëk geutanyoe beujeuet keu lamiet gob singoh, padahai hase bumoe lagée nyan le. Ya, tapi geutanyoe adak kiban tapeugah, adak sidroe pih meunyoe tateupeue nyan hak geutanyoe dicok lé gob, geutanyoe meusti tapeutheun dan geutanyoe akan tapeubuet ubena keumampuan geutanyoe. Lagée nyan Teungku Apui, mudah-mudahan jeulaih peue-peue nyang lôn peugah. Jroh. Ya, jadi beuôk Teungku Fajri nyang meukaleueng lam ulée lôn sabe-sabe. Jadi watée droeneuh peujuangkan di geudong PBB, bék salah lôn, lôn kalon bak piti. Seudangkan droeneuh na neuseubutkan bahwa sajih Indonesia nyoe meulanggar MoU Helsinki. Ya, itamah batalion dan nyang ka meujanji hana jipeunuhi. Seudangkan uroe nyoe lam nanggroe inoe nyang teken MoU Helsinki nyoe ikira peungkhianat. Ya, bah, seudangkan droeneuh tema nyan neumé dalam forum PBB. Nyan neujibi peunjelasan bacut. Lôn nyan inan meukaleueng bacut. Jroh, meunoe Teungku Apui kan. Jadi, dalam MoU nyan geutanyoe sama-sama tateupeue, nyan kon perjanjian antara nanggroe keu nanggroe. Nyan perjanjian aneuk manyak ubeuet lagée hana soe teupeue pih, hana soe turi CMI nyan. Sabab CMI nyan ureuëng teungoh nyang peusapat geutanyoe deungon Indonesia. Ya, jadi adak tapeugah pih bak bansa donya, lagée lôn peugah bunoe, awaknyan dikheun, awak kamoe pike, awak kah ka lheueh meudamé deungon Indonesia, keupeue kajak peugah lom peukara meurdehka. Jadi nyang lôn peugah bak forum donya nakeuh peukara MoU nyan, 71 boh butir-butir nyang jipeugét dalam MoU nyan hana meudipako meubacut pih lé Indonesia keudroe. Nyang batat pih dipeugah lé Indonesia watée ibalah pidato lôn dipeugah, awak kamoe ka lheueh meujok syariat Islam keu awak kah, awak kamoe ka lheueh meujok provinsi istimewa. Nah, jadi MoU nyan hana jeuet saboh meuneumat keu geutanyoe, seulaén MoU nyan nakeuh keu ureuëng-ureuëng rayeuk di Aceh uroe nyoe untuk keupeuntengan droe jih. Meunyoe neutanyong bak lôn, lôn peugah cit ata nyan cit meunyeurah. Ka jeulaih-jeulaih nyan di meunyeurah. Nyan, lheueh nyan, geutanyoe uroe jih sama-sama tapeujuang untuk tapeumeurdehka Aceh, tajak saboh seue untuk talét peunjajah dari bumoe geutanyoe. Tiba-tiba awak nyoe nyang dong dikeue nyoe ditamong sajan musoh deungon alasan meunyoe tatamong dalam musoh jeuet tapeumeurdehka nanggroe, tapeugét partai di nanggroe jeuet tapeumeurdehka droe. Ka 20 thon lôn kira geutanyoe hana deuh meubacut pih nyang bahwa nanggroe geutanyoe akan meurdehka deungon MoU dan deungon partai. Jadi, sabab nyan kheueh takheun ureuëng nyan ka lheueh geumeukhianat keu geutanyoe, keu peujuangan. Jadi peukara MoU nyoe watée tatanyong bak si Joha Christensen, salah sidroe peurantara ureuëng nyang peugét MoU, peue ikheun baroesa watée dijak keunan, watée peuingat 20 thon MoU. Nyoe peukara awak kah hana ijok sapeue peue-peue nyang meutuléh dalam MoU nyan, nyoe peukara peudalaman Indonesia, peukara internal Indonesia, kon lé masalah kamoe, nyan masalah awak kah deungon Indonesia. Ha, jadi geutanyoe ka jeulaih-jeulaih ipeungeut lé Indonesia uroe nyoe. Peukara lôn peugah nam boh batalion watée bak kantô PBB nyan, dalam MoU ka jeulaih-jeulaih nyang meutuléh, 14.700 droe teuntra Indonesia nyang na jeuet di Aceh, nyang na jeuet iboh di Aceh. Tapi uroe nyoe kadang na 100.000 droe leubeh teuntra Indonesia nyang na di Aceh. Meunyoe dipike teuntang MoU, diteupeue peukara MoU, dibaca MoU, dipeureumeun keu bansa Aceh, mungken jak boh teuntra Indonesia leubeh dari 15.000. Jadi nyoe ka jeulaih-jeulaih bahwa Indonesia hana peureulée peureumeun peukara-peukara MoU nyan. Jadi geutanyoe bansa Aceh nyang mantong tapeugah-peugah peukara MoU, sedangkan musoh geutanyoe ka dari awai hana dipeureumeun dalam peukara nyan. Jadi sabab nyan kheueh nyoe bansa Aceh meusti payah beuteugah-teugah deungon Indonesia dalam dumpeue peukara. Ya, lagée nyan Teungku Apui. Jadi uroe nyoe nyang beumakna geutanyoe peumimpin di Aceh teumasuk wali uroe nyoe berarti hana sah. Ya, jadi mah cakap jinoe kira-kira nyang sosok nyang jroh meunurot Teungku Fachri soe, sabab na lôn kalon cit bak piti, Doktor Husaini Hasan. Ha, peue memang jroh gobnyan dalam peujuangan, sabab pakon? Sabab bansa geutanyoe inoe watée peugah-peugah, nyang tabek bendera merah putih nyan peungkhianat. Sedangkan di gobnyan, nyoe ho geuwoe keunoe lam u Aceh, di bawah naungan pemerintahan Indonesia. Makna jih toh, tapeugah geuikot huköm Indonesia cit inoe di Aceh, saboh. Nyang keudua, watée gobnyan, watée bangbang geuwoe uroe nyan, biarpun nyan bendera geulilet bak becak, nyan takira meunyoe seucara kamoe teuntra, gobnyan ka geutabek cit, biarpun hana geuduek dalam parlemen pemerintahan. Meunan Teungku Fachri. Jroh, Teungku, nyoe jeuet ulôn jaweueb ubé jeuet peukara Doktor Husaini. Berarti gobnyan keudroe payah jaweueb dalam peukara nyan kan. Kadang-kadang gobnyan na cit geutamong dalam TikTok, lôn kalon ka padum-padum goe watée seupôt, watée di nanggroe. Jadi lôn bri sa ilée, Mamandum geutanyoe sibagoe peujuang Aceh Merdeka ka lheueh tameusumpah untuk tapeumeurdeka nanggroe Aceh. Jadi, watée ka lheueh tameunyeurah, bahkan na di antara geutanyoe tapeugah, "Kemerdekaan Aceh sudah kami lupakan," nyan tameusumpah lom deungon Indonesia, deungon Pancasila. Watée ka lheueh tameusumpah deungon Quran tapeumeurdeka Aceh, nyan tameusumpah lom deungon Indonesia. Jadi geutanyoe ka lheueh takhianati peujuangan nyang phon-phon ka lheueh tameusumpah nyan. Dan bahkan meunyoe wali peugah keudroe, geutanyoe takhianati ducik-ducik geutanyoe, ureuëng-ureuëng tuha geutanyoe. Sabab ureuëng-ureuëng tuha geutanyoe geulet peunjajah dari bumoe Aceh, tapi uroe nyoe ka tapeutheun peunjajah daripada bumoe Aceh. Takhianati ureuëng-ureuëng chik geutanyoe, nenek moyang geutanyoe, geukheun lé wali. Nyan, peukara Doktor Husaini, lôn hana lôn teupeue pakon gobnyan geujak jak ék becak geuba bendera merah putih. Tapi nyang lôn teupeue, nyang ka pasti uroe nyoe, watée gobnyan ka silap, geugisa lom keunoe, geupeugah, "Lôn ka silap, lôn peureulée dong dikeue untuk ba bansa Aceh, untuk peugét peujuangan Aceh Merdeka." Jadi, meunyoe geupeugah lagée nyan ka silap dan geutem peugét peujuangan, kon Doktor Husaini mantong taseutôt. Adak Malik Mahmud keudroe uroe nyoe, Muzakir Manaf dan ureuëng-ureuëng laén, meunyoe geupeugah nyang saban, geutanyoe akan taseutôt cit ureuëng nyan. Meunyoe uroe nyoe Malik Mahmud keudroe geupeugah bak bansa Aceh, "Lôn lakée meuáh, lôn ka silap. Lôn peureulée dong ikeue untuk taprang Indonesia nyan untuk tacok nanggroe." Geutanyoe akan tateurimong cit ureuëng nyan untuk talét peunjajah, kareuna geutanyoe teungoh krisis peumimpin, hana peumimpin laén. Nyang keuh nyan nyang jeuet lôn jaweueb keu droeneuh, Teungku Apui. Beuôt Teungku Fajri, beuôt teuk. Nyoe apabila kamoe teuntra lam nanggroe, biarpun hana berpihak kepada pemerintah kamoe nyang jinoe, kamoe netral meudong. Seandai jih kamoe bati meupeuduek ureuëng droeneuh ngon Muzakir Manaf, Malik Mahmud, dan droeneuh dan tokoh-tokoh laén nyang di luwa nyang rayeuk ka siap. Meunyoe untuk tujuan peumeurdeka Aceh, lôn seucara pribadi leubeh dari siap. Tapi untuk peumeurdeka Aceh dan hana lé hubungan antara Indonesia dengan Aceh. Geutanyoe meunyoe teudong, beuteudong saboh neugara nyang meudelat lagée awai, lôn leubeh siap lôn duek ngon ureuëng nyan. Lagée nyan, Teungku Apui. Göt, berarti neubi lôn bi seuruan bacut keupada Panglima lôn Malik Mahmud dan rakan-rakan lôn nyang ka memang ka meujak wie kon tujuan untuk merdeka. Uroe nyoe ka geuleueng jaroe, ka geubuka pintoe untuk memperjuangkan Aceh Merdeka. Lôn harab keupada Panglima lôn, Muzakir Manaf dan Malik Mahmud. Neumeuduek ureuëng droeneuh ilée, bék sisat kamoe aneuëk. Nyan ban. Nyan sagai bak lôn dan nyang kalon-kalon lam komal nyoe, nyang toe-toe ngon lam nanggroe, peusadar, peuingat. Geutanyoe barô jeuet tacok bék sampoe tameucre bri. Nyoe gunci. Beurokon jeuet tapajoh ruti sikrek limong teuk, pakon uroe nyoe han jeuet. Nyan lôn harab keupada Mualem, Teungku Fajri uroe nyoe ka geubuka pintoe. Ci meuduek. Neumeuduek hana payah neubeuthée bak kamoe. Nyang peunteng ureuëng droeneuh dua buka neurujong. Meunan bacut bak lôn. Ya, assalamualaikum. Bacut Teungku Apui. Dengan syarat untuk peumeurdeka Aceh, kon untuk duek di miyueb Indonesia. Lagée nyan, Teungku. Jroh, mungken pih geudeungoe lagée droe tujuan droeneuh dan di lôn pih maksud lôn meunan cit. Nyan ban. Bék tujuan duek jak bagi-bagi proyek. Nyan ban. Kamoe hana meuteumé jak deungoe ata nyan. Jadi, kamoe peureulée duek ureuëng droeneuh rujuk. Tujuan keu depan Aceh beumeurdeka. Nyan sagai. Meunan Teungku Fajri. Bak rakan-rakan lôn nyang laén mungken na peurtanyaan? Na bacut bak lôn, Teungku. Memang meunyoe masukan lagée nyan, meunyoe bak pribadi bagi lôn, meunyan cukup that na cocok meunyoe bak lôn peundapat lagée nyan. Akan teutapi, lagée Teungku Fajri nyoe, berarti meunyoe memang gobnyan neugara juga teubuka pintoe até lagée nyan, berarti gobnyan khusus untuk keu bansa geuh dan untuk keu peumeurdeka, berarti gobnyan siap. Dan di kamoe pih lagée haba nyan seulaku aneuëk gobnyan dan aneuëk didikan gobnyan nyoe, apabila ureuëng nyoe memang ka geubeursatu, amban, apapun teujadi ngon Indonesia, apabila meulinteung di kamoe nyoe pih kiban kheun peunutoh ureuëng nyan. Meunyoe kamoe pakon muprang, siap muprang lom. Nyan ban, demi untuk keu bansa droe teuh, keu aneuëk-aneuëk geutanyoe dan keu cucoe-cucoe geutanyoe keu nyoe. Nyan ban, gohlom teuntée geutanyoe seulama jih lagée nyoe. Nyan ban, meunyoe bak lôn nyan cocok, meunan cit lagée Teungku Fajri, gobnyan ureuëng di luwa. Nyan ban, neupeugah peundekatan ataupun meunan cit lagée Mualem. Nyan ban, lagée haba nyan cit, aman beuna komunikasi awak droeneuh di luwa ngon di dalam inoe. Nyan ban, memang meunyoe kamoe nyoe seulaku aneuëk droeneuh, nyan ban, nyang ka geumeurudah-rudah beurokon lam uteuen, memang kamoe nyoe aneuëk droeneuh memang keucewa, jeulaih lôn peugah. Nyan ban. Pakon? Karena di kamoe nyoe beureukoh aneuk eumpeuen gurée beureukoh. Nyan ban. Pakon watée ka lagée nyoe, kamoe ka lagée nyoe. Nyan ban, hana meutatuho tunong barôh lé pih, ka pimplang. Nyan ban, di ureuëng, di lagée droen, lagée Teungku Fajri, neupeugah lagée nyoe. Nyan ban, di Muzakir Manaf ka geupeugah meudeh. Nyan ban, jadi kamoe nyoe ka muma. Tapi meunyoe droen beusatu, di kamoe nyoe pih ka mangat, ka lurus cara untuk taseumiké bersama. Nyan meunan. Meunyoe bak lôn cocok lagée nyan, lagée Teungku Abu peugah, berarti meunyoe droen ka neurujuk dan ka neubeusatu, di kamoe nyoe pih ka siap. Apapun cerita, apapun terjadi. Meunan Teungku Abu. Masya Allah, tu semangat. Allahu Akbar. Bi ya Allah, bagaih merdeka Aceh. Göt jroh, terima kasih, Yang Mulia Teungku Fajri. Cuma harapan kamoe bansa Aceh nyoe nyang mantong seutia ateueh geunaréh peujuangan Aceh Merdeka, lôn seulaku po rumoh, lôn meugadée, lôn mohon ureuëng droeneuh luwa neumeujroh-jroh. Jadi, watée lôn ingat lagée nyoe weueh, óh lôn ingat keu nyang ka syuhada, droe geuh Teungku Abdullah Syafi'i beuluwah kubu asai syeuruga. Meujroh-jroh meugöt-göt. Nyoe antara dalam, luwa ngon dalam, beusingkron, beusapeue kheun, beusapeue pakat, sang seuleusai meudoa. Tameujroh-jroh, tameugöt-göt. Kon tulak keu ureuëng droeneuh. Jroh Teungku Raja, Teungku Rizky. Uroe nyoe, untuk tapeumeurdeka nanggroe, han sép dua lhée droe teuh mantong. Payah tarangkul ubena ureuëng nyang tem meusaboh ngon geutanyoe. Geutanyoe akan tameungon deungon beurangkasoe pih, seulama ureuëng nyan mantong dipeugah dan ditem peubuet-buet untuk peujuangan Aceh Merdeka. Ya, jadi, peuramé rakan, peudit musoh untuk tapeumeurdeka nanggroe. Ya, jadi beurangkasoe pih nyang geupike droe geuh dalam Indonesia uroe nyoe, lheueh nyan ka meunyeusai geuh, peulom ka lheueh geumeusumpah ateueh nan peujuangan Aceh Merdeka, lôn rasa, meunyoe geugisa keulayi untuk jak peubuet-buet keu peujuangan Aceh Merdeka, teutab akan jeuet tapeusaboh droe lôn kira. Sikhan nanggroe keureubeuen bansa, sikhan nanggroe ureuëng chik geutanyoe syahid, rakan geutanyoe, ngon geutanyoe, aduen geutanyoe. Hana meuyum meubeuôk pih uroe nyoe. Ya, lagée droeneuh peugah Teungku Raja, weueh ateueh watée taingat. Karab mamandum antara bansa Aceh nyoe na keureubeuen syedara geutanyoe watée geutanyoe tamuprang deungon Indonesia uroe jih. Lôn keudroe, bah that pih dari awai kheun ka payah peusiblaih droe hana jeuet duek lé di nanggroe Aceh, tapi na keureubeuen cit. Peulom ureuëng-ureuëng droeneuh nyang na di dalam nanggroe sinan. Ha, jadi peue ka jeuet tapeubiyeu lam peukara-peukara nyoe mandum. Lôn kira seulama hak geutanyoe mantong dicok lé gob, geutanyoe na hak tacok hak geutanyoe nyang ka lheueh icok lé gob. Nyan kalon. Dek na lheueh hase bumoe Aceh meusaboh nyan. Peue nyang neuteumé ureuëng droeneuh? Nyang hana salah lagée lôn peugah bak kantô PBB lôn kheun buya krueng teudong-dong, buya tamong meuraseuki. Mungken rakan-rakan nyang na di nanggroe, meunyoe hana tom leupah saho, nyan nanggroe geutanyoe dumpeue na nyang ceudah that lagée na nyang lagak that lagée na dumpeue na dalam nanggroe geutanyoe. Saban cit lagée nanggroe-nanggroe laén. Watée wali uroe jih peue geupeugah, meunyoe geutanyoe meurdehka, 20 thon geutanyoe jeuet tapeugét nanggroe geutanyoe lagée Singapura. Peundidikan ditanggong lé negara. Rumoh sakét ditanggong lé negara. Nyan. Peue hana, kiban hana galak ureuëng droeneuh neukalon nanggroe geutanyoe lagée nyan, nanggroe-nanggroe maju sinoe i luwa nanggroe, lagée Denmark, Amerika. Nyan awaknyan hana sapeue na dalam nanggroe, hase bumoe hana. I sinoe mantong bak lôn duek i sinoe i Texas sinoe, hana sapeue na nanggroe nyoe, na meunyeuk cit bacut tapeubandeng deungon nanggroe geutanyoe i sinan. Tapi ho iba hase bumoe geutanyoe nyan. Icok tadi keudroe-droe, korupsi tadi keudroe-droe. Tapi meunyoe geutanyoe kira-kira hana tatem lawan, ka tapeubiyeu peue-peue nyang na dicok dari dalam nanggroe geutanyoe, iba keudeh u Jawa untuk ipeukaya droe tadi keudroe-droe, ka jeuet taseungab mantong. Tapi meunyoe geutanyoe mantong tathée droe, mantong tateupeue droe, lôn kira geutanyoe meusti tapeubuet peue-peue nyang jeuet tapeubuet untuk tacok hak geutanyoe nyang kali icok lé gob. Jadi, beuék Teungku, nyoe pat na rakan-rakan lôn, teuntra lôn na padum droe. Jadi, yue serukan bak droeneuh, beuneubuka pintoe keupada Mualem dan Meuntroe Malik, pajan ureuëng droeneuh neumeuduek, enteuk nyan mungken saja komunikasi lewat likot. Jadi, neuserukan, neupeugah bak Mualem dan Yang Mulia Malik Mahmud, droeneuh siap neubuka pintoe deungon tujuan saboh Aceh Merdeka. Jadi, nyoe rakan-rakan lôn mandum, yue peugah bak droeneuh, droeneuh nyang serukan. Nyan ban droen bahwasa jih neubuka pintoe keu peuté ureuëng nyan. Jadi nyak geudeungoe nyan lam komal nyoe bahwasa jih droeneuh siap untuk tapeubicarakan ke depan. Meunan jih. Jroh, jroh. Lôn kira meunoe, Teungku kan. Mungkin awaknyan ka lheueh dimeusumpah seutia deungon Indonesia uroe nyoe, deungon Pancasila untuk peutheun Pancasila. Jadi uroe nyoe adak barangkapeue tapeugah pih, awaknyan hana ipike lé keu ureuëng droeneuh, hana ipike lé keu geutanyoe. Nyan keucuali ikheun keudroe jih, lôn akan lôn peubuet keulayi peukara peujuangan Aceh Merdeka. Le that tadeungoe bak awaknyan peukara merdeka hana dipeurumeuen lé, dan hana dipakoe lé lôn rasa. Tapi lagée lôn peugah bunoe, ya, meunyoe awaknyan dipeuleumah droe untuk dibantu geutanyoe untuk peugöt peujuangan Aceh Merdeka, geutanyoe akan tameusaboh deungon awaknyan. Tapi meusti dipeubukti nyang bahwa awaknyan akan ipeubuet-buet untuk peujuangan Aceh Merdeka. Ya, jadi, nyang sabe lôn peugah, salah sidroe gubernur Papua nyang ka meuninggai jih dipoh lé Indonesia deungon alasan stroke. Ikheun lé jih peue, nyoe lôn nakeuh gubernur Papua keu sineulheueh. Lheueh nyan geutanyoe akan merdeka, hana lé gubernur lheueh nyoe. Jadi jih dicok péng dijok keu ureuëng nyang peugöt peujuangan di luwa nanggroe. Lagée Benny Wenda nyang na di Inggris dan na nyang tinggai lom di sinoe di Amerika, hana lôn peugah nan jih sinoe. Ya, tapi karena jih yakin that keu bansa droe, jih diék keu gubernur, tapi icok péng untuk ijok keu ureuëng peugöt peujuangan di dalam nanggroe dan di luwa nanggroe. Nyan salah saboh bukti bahwa jih mantong seutia keu bansa dan salah saboh bukti nyang bahwa jih mantong peureulée Papua nyang merdeka. Tapi uroe nyoe neukalon, nyang ureuëng droeneuh peuék bendera bak 4 Desember. Dek na le neuteumeung péng dari ureuëng-ureuëng nyang ka keureuja sama deungon Indonesia untuk icok péng awaknyan jak jok untuk jak peugét bendera keu ureuëng droeneuh. Sampoe uroe nyoe hana lôn deungoe meusidroe pih nyang na awaknyan icok ijok péng nyoe 400 ribée neubloe bendera bintang buleuen untuk neupeuék 4 Desember. Ya, jadi maksud jih awaknyan payah na bukti nyang bahwa awaknyan mantong peureulée merdeka. Tapi meunyoe hana peureulée merdeka, kiban jeuet saboh droe teuh deungon awaknyan. Ya. Lagée nyan bacut dari lôn, Teungku. Jroh Teungku Apui, kamoe pih ka puas meudeungoe dan kamoe pih dan peutinggi-peutinggi kamoe pih mungken malam nyoe biarpun hana tamong lam komal ka ideungoe nyan ban. Jadi di saat singoh masyarakat Aceh bak 4 Desember ipeumirah droe bék peugah salah kamoe. Kon meunan Teungku? Nyan ban. Ya, nyang keu sambung bacut. Nyoe keu rakan-rakan mandum, mungkin lôn na watée 10 atawa 15 minét teuk, lheueh lôn lakée izin ilée. Jadi keu rakan-rakan nyang peuék bendera bak 4 Desember, bah that pih na cit di antara rakan-rakan geutanyoe akan mulai peuék bendera bak 15 November. 15, tanggai 15 buleuen 11 sampoe deungon 4 Desember. Jadi, lôn keuneuk peugah bak rakan-rakan banmandum, meunyoe na ureuëng intelijen, meunyoe na musoh nyang jak bak ureuëng droeneuh watée neupeuék bendera, di drop droeneuh, diba bak Kapolsek, disoal siasat, dipoh ureuëng droeneuh, watée neuteubiet dari sinan, neupeugét kronologi, neutuléh peue-peue nyang teujadi dari phon, ngon lheueh nyan jeuet neuintat bak lôn. Ya, jadi awaknyan hana jeuet ipeugét geutanyoe, disiksa geutanyoe kiban-kiban nyang galak lagée nyan. Jadi enteuk watée trok keunoe jeuet lôn cok ata nyan lôn terjemah dalam bahasa Inggris, nah jeuet tajok keu barangkasoe di sinoe pat-pat nyang jeuet tajok. Nyan. Jadi, meunyoe na ureuëng nyang teujadi lagée nyan, peue neupeuék spanduk, neupeuék bendera, bah that pih peugah lé awaknyan keudroe, bendera geutanyoe ka sah, cuma hana lom ditandatangani lé gubernur. Jadi geutanyoe jeuet tapeuék bendera bintang buleuen barangkapat, peue bak moto, bak honda, bak rumoh, cuman hana jeuet takibarkan. Ya, meunyoe takibarkan bendera bintang buleuen dikira makar. Ya, tapi nyang lôn peugah maksud jih, meunyoe na keujadian peue-peue, didrop ureuëng droeneuh, dipoh ureuëng droeneuh, nyang meusti neutuléh saboh pernyataan, meunyoe dalam bahasa Inggris kheun limong W, why, what, where, and when. Jadi pat keujadian, peue keujadian, pakon keujadian, kiban keujadian, beuleungkap banmandum di sinan, mungkin jeuet neuintat bak lôn enteuk. Nah, jadi uroe nyoe maksud jih hana Indonesia nyan musoh hana jeuet ipeulaku geutanyoe kiban-kiban nyang galak awaknyan karena geutanyoe tapeuék bendera geutanyoe. Nyan. Lagée nyan bak lôn keu rakan-rakan bandum. Gak neujok mic sigoe Teungku Rembo sigoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiban nyoe geupeugah lé gurée dari blah deh. Meunoe Teungku Rambo. Watée ureuëng droeneuh neupeuék bendera, meunyoe na keujadian nyang keung-keung, meunyoe na trok musoh, didrop ureuëng droeneuh, diba bak Kapolsek, dipeuinvestigasi, disoal siasat, kan, dipoh ureuëng droeneuh, payah neutuléh kronologi peue keujadian, pajan keujadian, kiban dipeugét ureuëng droeneuh. Jadi deungon na lagée nyan, watée lheueh neutuléh nyan neujok keu lôn. Watée trok bak lôn teuk jeuet lôn tuka dalam bahasa Inggris, enteuk lôn jok bak ureuëng-ureuëng nyang jeuet lôn jok di sinoe di luwa. Ya, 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 ya. Meunan. Nyoe awak kamoe Beulanoe sang meuseue rot mandera jak droe awak kamoe, kamoe hana theun cit nyang meunan. Nyoe dari pribadi lôn sidroe, rakan-rakan laén pih lagèe nyan cit. Ha, meunan. Bèk yo-yo lé. Ha, nyoe tapeuyö sabé droe teuh, sabé-sabé yo, yo-yo boh kayèe meurhot teumadu. Ha, droe baôn rhot meutho teuh tinggai tangke, keupeue teumalam. Ha, meunan. Ya, Teungku Rambo, hai nyang keu nyan nyang lôn peugah. Belum ka tadong cok kan? Beutôi. Beutôi, ya, beutôi. Nyang lôn peugah. Meunyoe bansa Aceh geubeudôh banmandum untuk geupeuék bendera, sikhan nanggroe geupeuék bendera, geukibarkan laju bendera. Nyan Indonesia musoh geutanyoe hana pat ipeugah sapeue, han mungken man sikhan nanggroe ijak jak peugah makar, idrop itak lam penjara banmandum. Sabab nyan lah geutanyoe peureulée keukuatan rakyat untuk lagée nyoe, untuk tateumeung keukuatan. Karena ka ramé bansa geutanyoe musoh hana jipeugah sapeue, han mungken ijak jak poh banmandum man 2 juta droe. Nah, tapi meunyoe geutanyoe hana, kiban tapeugah, meunyoe geutanyoe tapeubuet sidroe, sidroe dua, 100 droe, 200 droe, maka jeulaih-jeulaih geutanyoe hana tateumeung keukuatan. Nyan neukalon peue nyang teujadi di Banda Aceh bak tanggai 1 buleuen 9 baroesa. Pakon awaknyan hana ikheun sapeue watée taba bendera? Bahkan Teungku Fadli keudroe, ya peugah akan kutangani meunyoe lakée pisah antara Aceh dengan, ya, pusat. Ya kan? Karena hana itu jih awaknyan ikalon geutanyoe ramé. Nyan baru padum ribée droe sagai. Peulom geutanyoe tabeudôh man saboh Aceh. Leubeh-leubeh lom hana itu jih. Sabab keukuatan geutanyoe nakeuh bak geutanyoe keudroe, bak kiban meusaboh bansa Aceh nyan untuk talawan awaknyan. Nyang keu, lagée droeneuh peuet piti nyan, lagée droeneuh peuet video nyan, berarti lôn ka lheueh kusimak-simak, berarti awak kamoe hana yo lé. Ya. Nyoe ureuëng droeneuh peungeut-peungeut awak kamoe na i luwa, ka keuh. Nyoe peuyö droe keudroe. Ya, meunan. Kamoe lagée peurintah meusti lagée nan neupeubuet i luwa, berarti kamoe ka siap inoe di Aceh. Ya. Peureulée bantuan cit dari luwa, karena kamoe hanjeuet bahasa Inggris, jeuet droeneuh muphom, ha, meunan jeuet tapakai, ha, meunan. Itulah peureulée bantuan dari ngon-ngon bék tateumeunak bak rum. Peunaseuhat. Nyoe di Aceh, bak kamoe, bak Mulod, Mandera, bak Pageue, Meuriti, Bintang Buleuen, keu MPA, Bintang Buleuen. Ha. Nyan bak Teungku Paséh ajuan. Kakak host kiban, beutôi yue meunan kakak host. Teungku Muhammad, Teungku Muhammad. Droe, terima kasih, Bang Rembo. Dan Teungku Muhammad, tulak kantô keudroe Teungku Muhammad. Mungkin peugah haba ngon Teungku Pajeri. Teungku Muhammad. Na, na lôn, ma. Saboh beureukat lôn, ma. Kok jroh, alhamdulillah. Wajéb tapeuék meusigom bumoe Aceh nyoe. Insya Allah. Maksudnya, nyoe peugah-peugah mantong, nyoe penting le. Le. Betul. Ha. Nah, bak tapike ka aneuk cucoe dong peue, ya? Nah, yo na leubeh na neukirém keunoe peuduek krek, beuh. Ilôn inoe aju kupeuék, hana kuapreh singoh. Inoe aju kupeuék. Yo trok inoe aju kupeuék. Bak jalan itam kutarék tau. Kuyue foto lôn yue peuék TikTok. Idoi kamoe ka lheueh cit uroe Maulud, that, ka meulat-lat tu. Göt, bacut, Teungku Muhammad na pertanyaan bak droe geuh Teungku Pajeri. Nyang meuhubong ju. Atau droeneuh, Teungku Nur? Nyoe na lôn. Ada pertanyaan dari droeneuh? Jadi, lôn ka lheueh lôn simak-simak Teungku. Nyan kiban ka lôn maklumi dan lôn hana leupah lôn tanyong lé. Lôn na meumakan masa mantong, ka lôn tanyong, ka lôn simak nyoe lagèe nyan. Nyang jinoe peundapat bak lôn teuka, saran bak lôn geutanyoe beusapeue pakat, beusapeue kheun, beumaté. Nyan sagai Teungku. Saboh tujuan. Nyan sagai. Meunyoe lôn neuk tanyong bak gurèe, bak Teungku Fajri, nyan mungken ka lheueh lôn ikot-ikot bak piti, ka lheueh lôn ikot-ikot bak keumal, ka lheueh lôn deungoe-deungoe. Mungken pih dak lôn teumanyong lom bak tasot, meuwoe keumalée Teungku. Meunan, tulak gantoe ho laén Teungku. Jroh. Teungku di Sabang. Assalamualaikum, Teungku di Sabang. Salam, lanjut ju, lanjut. Jroh. Bak droeneuh Teungku Sabena. Ka jeuet, ka meuteumang kamoe, ka mandum, ka jeuet.